Trend Alert cu Tessa Peters. Y pakico no, hunga Cinderella riba e dia special aki door di regal'e un bunita sapato. Sea ta colorido of ta floral, tin algo sigur cu bo ta haña. E coleccion mas nobo cu tin den Aldo ta cubri tur cos cu tur ingredientenan interesante, utilizando loke ta e tendencianan di pasarela, incorporando nan den e sapato cu bo ta haña akinan p'e mercado di Aruba. Y manera bo ta wak, si bo cuminsa analisa loke bo ta wak ariba reki, ta tur cos, di halto pa plat, cera, habri. Ban kuminsá wak kiko ta e looknan ku ta hala atenshon. Pa kuminsá, kèts no ta kèts zomaar mas. Bo ta haña kèts awor aki ku bunita patronchi, bo ta haña nan den e running shoe-achtig, esun mas nobo aki ta mi faborito, i bo ta haña nan tambe den e tipo di step-in. I den e kaso aki bo ta haña nan ku animal print, bo ta haña nice ideanan manera esaki ku ta totalmente diferente i bo ta wak tambe ku aksentonan ku ta hasi nan totalmente apart. Un di e slòpnan ku mas mi a gusta ta sin duda algun esaki. Esaki ta esun ku ta keda super nice, imagina bo ku un saya largu asina, fantastic. I si bo sigui wak e sandalia ta keda super hot mirando e temporada di aña i bo ta haña e sandalia den tur e looknan super nice. I e kolornan ku ta resalta ta e kolor blanko, e kolor coral i e kolor mint. Bo ta haña den e sandalianan aki, ku bo ta wak super bunita i bo ta haña nan tambe den e wedge. E wedge tambe ta super hot i bo ta haña un kolekshon enorme. I si bo ta wak e wedgesnan bo ta haña tambe den e pret ku ta indispensabel. I algu bo ta realisá masha lihé mes ku bo no tin ku skohe entre e look ku bo kier bai opta p'e. So den metáliko bo ta haña tambe di kasual pa esun di mas dressy i sigur den kombinashon ku e blanko ku ta fantástiko pa haña tòg un touch mas elegante na bo daytime look òf pa bo bai fo'i day pa nighttime. I si bo sigui analisá bo ta wak tambe ku pa trabou bo por ta kómodo i trendy. Un gana ku ingredientenan ku tin riba mesa floral. Esaki ta un look fantástiko i dor ku e tin un hilchi diki e ta super kómodo tambe. I si bo ta wak tambe bon, bo ta wak ku tin e sporty shoesnan, e slippersnan ku sporty zool diki, bo ta haña e vershon di e sapato aki ku tin e mesun interpretashon den e zool. I sin lubidá, tasnan ku bo ta haña tambe akinan na Aldo. Trend Alert ku Tessa Peters.